Патӑрьел районӗнче харӑсах темиҫе медицина объекчӗ хута кайрӗ. Шӑнкӑртамра тухтӑр амбулатори уҫӑлчӗ. Ишлӗ, Каншел, Треньел, Кӗҫӗн Патӑрьел тата Тӑрӑн ялӗсенче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫакӑ тухтӑрсемшӗн те, ял ҫыннисемшӗн те пысӑк савӑнӑҫ. Тӑрӑн ялӗнчи фельдшерпа акушер пунктне уҫма сывлӑх сыхлавӗн министрӗ Владимир Степанов ҫитрӗ. Учреждение наци проекчӗпе килӗшӳллӗн хута янӑ. Ведомство ертӳҫин сӑмахӗпе, раштав уйӑхӗнче республикӑра 54 ҫӗнӗ ФАП ӗҫлеме тытӑнмалла. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ Патӑрьел тӑрӑхӗнче, пӗри шӑпах Тӑрӑнра. Кунти икҫыраллӑ хуҫалӑхра 560 ытла ҫын пурӑнать. Медпункт ялта унччен те пулнӑ. Анчах вӑл кивӗ ҫуртра вырнаҫнӑ. Зинаида Шикеева унта 30 ҫул ытла фельдшерта тӑрӑшнӑ. Халь вӑл тивӗҫлӗ канура. Ҫуртра чӳречесенчен ҫил вӗретчӗ, тет. Ӗҫлеме йывӑрччӗ, пӳлӗмсем сивӗччӗ, хӑш-пӗр чухне хутӑнмастчӗҫ те. Экономика кризисӗ вӑхӑтӗнче пирӗн лекарствӑсем ҫитместчӗҫ, перевязочный материал ҫитместчӗ. Пуҫа усмарӑмӑр, малалла талпӑнтӑмӑр, ӗҫлерӗмӗр. Халь танлаштаратӑп та эпӗ унчченхи фельдшерский пунктпа ку ҫӗнӗ зданине питӗ уйрӑлса тӑраҫҫӗ мӗнле пӗлӗтпе ҫӗр пек. Эпир халь пурте ял халӑхӗ, савӑнатпӑр. Эп уйрӑмах савӑнатӑп. Ну, кӑштах ӑмсанатӑп та хам ҫакӑнта ӗҫлесе курайманшӑн. Кивӗ фельдшер пунктӗнче Алина Лялькина та тӑрӑшнӑ. Ҫӗнӗ ҫуртри ӗҫ майӗсемпе питӗ кӑмӑллӑ вӑл. Кунне кунта вунӑ-вунпилӗк ҫынна йышӑнаҫҫӗ. Ял халӑхне прививка тӑваҫҫӗ, диспансеризаци тухаҫҫӗ, юн пусӑмне виҫеҫҫӗ. Сивӗччӗ, компьютеризаци пулман, шыв кӗмен, шыв тухман. Халь ку ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктӗнче чӑнахах та питӗ ҫутӑ, ӑшӑ, таса, стандартпа килӗшӳллӗн пӗтӗм оборудовани пур. Ӗҫлеме те, халӑха йышӑнма та кӑмӑллӑ. Ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пунктне кивӗ ҫурта хирӗҫ тунӑ. Ӑна валли вырӑн хатӗрлеме ял халӑхӗ те пулӑшнӑ. Ҫак вырӑнта питӗ те вӑйлӑ вӑрман кашлатчӗ. Ҫак вӑрмана ял халӑхӗпе джунгли пек ӳснӗ вӑрмана пӗр эрне хушшинче ҫап-ҫут туса тасатса патӑмӑр. Тӑрӑн ял халӑхне те ҫавӑн пекех питӗ пысӑк тавтапуҫ. Патӑрьел районӗнчи Шӑнкӑртамри ҫӗнӗ микрорайонта тухтӑр амбулаторийӗ уҫрӗҫ. Ялӗ пысӑк, ултӑ пине яхӑн ҫын пурӑнать. Шӑнкӑртамра унсӑр пуҫне икӗ медицина пункчӗ пур. Анчах вӗсем ҫителӗксӗр пулнине кура тепӗр сиплев ҫурчӗ хута яма йышӑннӑ. Патӑрьеле ҫӳренӗ нумайтарах. Хамӑр медпункта та ҫӳрекеленӗ. Ну, пире инҫе пулнипе кунта туса пани пит лайӑх пулчӗ. Халӑха ҫӳремелле ҫывӑх. Амбулаторире тухтӑрсем ялти 2000 яхӑн ҫын сывлӑхне асӑрхаса тӑрӗҫ. Кунта кӑнтӑрлахи стационар пур, электрокардиограмма тӑваҫҫӗ. Яланах ҫемье врачӗ ӗҫлет тата унӑн икӗ пулӑшаканӗ, медсестрасем. Ҫавӑн пекех уйрӑм графикпа кунта участковый педиатрпа медсестри килсе ачасен сывлӑхне тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ. Тата ӗнтӗ акушер-гинекологсем уйрӑм графикпа. Патӑрьел районӗнче хута кайнӑ ҫӗнӗ объектсем ял халӑхне паха медицина пулӑшӑвӗ кӳме тивӗҫ. Сывлӑх сыхлавӗ наци проекчӗн тӗллевӗ пурнӑҫӑн вӑтам тӑршшӗне 78 ҫула ҫитересси. Ялсенче фельдшерпа акушер пункчӗсем тума пулӑшакан программа 2025-мӗш ҫулччен ӗҫлет. Ҫак тапхӑрта Патӑрьел тӑрӑхӗнче кивӗ медицина ҫурчӗсем вырӑнне тепӗр ҫичӗ тухтӑр амбулаторийӗ хута яма палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Святослав Петров.